go? Christmas for here be say e dey different with Nigeria. Okay. Because why? Oyibo culture dey different. Okay. Why Nigeria culture dey different? Okay. And Nigeria be say dem dey do Christmas, dem dey celebrate am in a way be say everybody go come together, celebrate all those kind of things. Yeah. People wey still dey jam go still go. Na im make am dey bubble, you no understand? But here now, my brother, some people dey work for inside Christmas, so I no go lie you o. Some people dey work. Oyibo no know whether some people dey work. Then Christmas na, if you like to do am for here, you just do am. You just do am in a low key. Some people dey do am in a low key. Some people go still do am with a friend, but you no fit take am compare Naija own. So inside the two, where sweet pass? My brother, na Bongo o. Because you no fit say motherland, my brother, e dey different. Because motherland be say, my brother, you come see wey be say, you come see wey all those children go come wear Christmas clothes, they go come visit pale or mole. You go come see wear all those gown, all those song. You go come see, my brother, they no dey here. My brother, e get just, no be say they no dey wear gown, all those things for here, but e dey different than our culture. Our culture is, my brother, e legit. You no understand? Oyibo Christmas, e be like form of say dem dey do another thing wey be say, wey no be like, na only street light na we take dey know say all these people dey happy sef. Because Oyibo, e get the matter be. That kind thing. So wetin come make am sweet more pass now for Bongo now compared to here now, for you now? My brother, Nigeria be say, my brother, everybody go kill. Some people dey kill cow, some people dey kill goat, some people dey, you no understand. Oyibo go go bar, e go go do, go chop all those meat pie, chop all those one. E go say e don do Christmas. E go chop, drink sweet, chop chocolate, all those one. Naija no dey do all those one now. Naija go go dey chop. Naija wan chop chocolate, e go just chop am. My brother, food dey for fire. Akpu, egusi, okro, everything. My brother, Nigeria go chop different different type of soup that day. My brother, but for here, you no go do am. So, you understand? So you know how you dey plan am, how you want to celebrate the Christmas? My brother, how I want to celebrate am na the way we be say we take dey, the culture wey dey, when you come Rome, you do like Rome. You no understand? The way Oyibo take dey do am, na we go take do am. No be say e no sup for us o. E sup for us. But we go still do am the way we go, we no go, you no go come match leg now. You no understand? That kind thing.